sa Indo ang iguang panugan sa Piña Francia sa Domingong celebra sa salog kang nagaw posisyon mo pagdilog ning bulan na Setyembre. Sa di ka pa man nagkarawat kita ning pudut-pudutan kinudot mo ako kinudot agaman ang simbag mo sa ko luway-luwayaman kakawat kong madaya ang pudot na matarong sa kuyang kirundong hayal ka na baya kakawat kong ginaha ang pudot na hinahanap ko niya. Sa inman ako paduman, di ko mainwan, maski harayo na ibang lugar sa kong maagdan. Luha sa mata ko, pinapulos kong narumduman, bulkan tulusan, nasa probinsyang Sorsogon. Isarog naman, nasa probinsyang Camarines Sur. Probinsyang Albay, yaon ang bulkan na mayon. Ang gayon niya, daing karibay, pupulyonin bigulon. Ilang pagkamot, nasiring sa bandi, nadailing pa. Dahil makalaw, dadahin sa kayan, dahil paning pano. Dahil makapundo, dadahin sinipit, dahil paning punto. Dahil makalaw, dadahin isagwan, purutol si Timo. O madahas na turos layak mo, narakit mo ba si kalsyon na mapula si say padawan ba